Cini sabi Asharambari ningai, cung TIPRA Motha ningai, cini YTF TIPRA Motha ningai, cung cini cina jaga proses sukses ya nukung ni barok, cini tako kakra pungkirai deberma, Pachim Bachaibari district ni, bo thanai kisi din sigang bini kasi sajaringka stone, gold brother stone, ya gula bini thirok balai komgai, tebang ni rang pusai rok tu yangai te sak rok pulai jang nabai, cung khanai manka cini YTF ni bising tei, tei abni yang lo cung tini koi hospital pai tini cikon sa sini khoksak khuni jachuk sak cung borong pai cobai manka, amangai balai khakjangka tei balai hambai ma borong jara YTF ni siklasong borong pai tei bibino jaga ni khoborok naharman bising tei cung tini borong bising tei cung cobai manka, amangai balai kena hambai, tei buskang salau maikel cung tini buka kerani progman bising tei, cung buskang salau maikel tei cobai thangmanai, amangai cung balai nok khakjangka tei balai tokka cung buskang salau. Coba baiknya coba lagi, kalau mana ini asli. Ini pai sakam logo, sini Asharambari, Cinstituencyni gue, sini Pachim Bachaibari, mungkirai, takut mungkin itu cung, mono kisah suka suka lagi ya, YTF, apa ini Pachim Bachaibari, di sini itu cung kenawai, cung ini berono, kisah suka suka lagi ya. Tei aro sung suwa su kelagi sini junal chairman tongo tei sini Bachaibari bisi tongo tei Bachaibari bisi tei champar nupai sung YTF TIPRA Motha tei sini junal obake sung palkai suwa su kisa kelagi tei sung kanaka bini je sini takuk sakra mungkirai bini thuibo belaki kom borok thui kaini jang sini kaisa mangkai jutta kaisa borong langoi sajak जों abo sari go a positive thui जों abo sari go rifainai जों ta borong malaka sari go taisa sari tindar go pai जों borong no thiro rifainai जों borong no sai kalanga hambai sini media pas